Ciao a tutti ragazzi, benvenuto a questa nuova puntata da parte di Fucking Game Street Io sono LOL e oggi andiamo a vedere la terza puntata di Emma's Story Quindi vediamo un po' che saluti che faccio, ragazzini Quando mi sento la mancina, un metro quadro del coffeo Mangio biscottina Ehh, capolo Stiamo avvenendo delle gocciole Stai Ci sono, ok Quanto olio ho? Cazzo Ho dei cerini Uno Andiamo di qua Chiuso Mi sembra logico, no? Qua è tutto crollato, così Cadaveri Bello, mi piace Io amo i cadaveri Amo i corpi in putrefazione che mi guardano Con quegli occhi morti Che bello No, sto scherzando ragazzi, sto scherzando Allora, io non so che giorno è o che anno sia Non ricordo niente, non so da quanto tempo sono in questo posto arrivato Non me ne frega niente la tua storia da pregiornare in questo posto No Ciao, so Ciao, lollo Come stai? E io bene Prima faccio parte di quel mongolo lì, lo vedi? Mh, che carini Mh, che carini Mh, che ti sento troppo avanti Mh, chi vuole un pezzo di panna andato a mano? Ok Ma il padre di sta... Cazzo di lavoro faceva ragazzi Che figa power Andiamo Una massa di topi morsicati Che bello Che posti allegri che ci sono Sì, che davvero si sbizzarriscono Madonna Nel buio Tutto nero Non mi piace Il buio Ci piace il buio? Eeeh, il buio è bello Eeeh, il buio è bello Eeeh, il buio è bello C'è un cazzo Non si fa così Non si fa così Il buio è bello Eeeh, il buio è bello Il buio è bello È un cazzo E' un cazzo Il buio è bello Eeeh, il buio è bello Ok Porca, tornaio ragazzi Prismuntano I have been in this horrible place But I am in the sandry It is still Nel mio 184 Ho trovato Ho provato di scavare Una via d'uscita Usando Eeeh Ma ho paura Che posso andare lontano Eeeh, la fa Ah, che sono Ecco Un culo Non vedo un cazzo Ma dell'olio No, ne Ma ci siamo Abbiamo sentito Ok, adesso più o meno Ci si vede Il buio Avevo un martello Oh, qua Emo Emo, l'olio torni su Questo posto di merda Porca merda C'ho paura C'ho paura, ragazzi C'ho paura Aiutatemi Ho paura No, scherzo Però E' abbastanza terrorizzante Oh, cazzo Merda Corri Corri, cazzo Oh, merda E' chiuso Oh, merda E' chiuso Per quello che riesco a vedere C'ho un cazzo A parte ossa E ossa Porca merda Ho sprecato un acciarino Non ho più Mia sanità mentale Quasi a puttane Non ti pareva Macciarini Manco a pagarli Di qua Ah Laboratorio Trovato Minchia, si Minchia, troppo cazzuto Fonditi Fonditi Fonditi, stronzo Che figo La cazzata Mio dio Mi sono finito Una fossa di cadaveri Ragazzi Oh, amiche Ciao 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 Maiane Sai che stai facendo Non sa che senti Questa è una donna Oh, merda Si, lo so Non mi dico Oh, lo so Che tu lo sai Che io posso volar Ma io le volete Oh, si Ti farò compagnia Se vorrai Lollo Si, andiamo Andiamo insieme Oh, che cadavere Oh, che cadavere Si, mettila a cuocere Cadavere Son buoni Cadavere Conti Son meglio Dei esseri umani Yes Guarda Tu sei lì dentro Oh, fangolo Oh, che ti avevo detto Solo ossa E nient'altro Non per i coglioni Bicchi Minchia Bicchi Boo Minchia Minchia Figa Power Corri Minchia Infarto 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 È bestiale È una cosa Proprio Che ti distrugge È una cosa Non riesce a concentrare Come fai cazzo Fai a parlare Mentre giochi Cioè Devi parlare Devi avere Un qualcosa Sennò Infarti e basta Oh, questa è illuminata A parte Tante statue Che mettono Tanti inquietro Di Eh Wow Un bagno Oh I love this fucking Hello Come stai Lo c'è qui Macchina È fascino Qui cosa c'è Oh, maialina Il maiale Il maiale C'è una luce Sono anche qui È vista Ma meno male Che il laboratorio L'ha tenuto bene Cazzo Leaving the lab Lasciando il laboratorio Mi ha incontrato Il mio amico Maialino Il mio amico Maialino Merda Questo posto Qua Già Non è che Si è tanto Accogliente Eh Ragazzi C'è Questa musica Già Nel'altro C'era una musica Qua lì Era un po' Non ti smetteva Sicurezza Vabbè Paras Come dice più Dei poi Paras Clos Sì Le porte lì A me non piacciono Voi sapete perché Quando ho incominciato Questa cassa Non so Si vede un cazzo Che puttana Non ce ne mancano a fare Il foglio Non ce ne dava C'è niente Molto Una cazzo Di scala Madonna mia Ragazzi Mi sta cagare In mano Ve lo giuro Sta cassa Musa rienta Sempre più inquietante Aspettate che non ho spazio Per usare il mouse Non ce ne vede un cazzo Ragazzi Che buissima Buio pesto Non ce Non ce Un cazzo Di niente Un cazzo Di anticiarino Un cazzo D'olio Un cazzo Qua le scale Dove cazzo Che allegria Ragazzi Pioggia di cadavere Cazzo Scusate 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 Ok Merda Non vedo niente Non ce ne è che Dove cazzo Ha portato La sguarda Di statizia Non so cosa fare In stessa la macchina C'è No Cazzo Mi servono Le tre Cazzo Di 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 Barre Merda Torniamo indietro Cazzo Non è possibile Ragazzi Sto che sono solo Sto andando Gotto il cervello Vi giuro Non riesco Neanche a parlare Cioè Zero Zero È una cosa Di umana Zero Cazzo Zero È un po' di sicura C'è l'ascensore Che funziona Qua Promemoria Allora L'elevator Non funziona Ok I should Check The machine room Looks like I need Two roads To get Elevator Ok Ho bisogno di tre cose Per far muovere L'elevator Cioè L'ascensore Adesso Devo solamente trovare Quelle tre cazzo di cose Cioè Devo vedere Devo trovare anche L'altro Ambiente Posti Non c'è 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 Impaggimento Rizzo È chiusa I bet There's a key Foggi Deve essere Una chiave Per sta porta Qua chiudo Perché non si sa Mai Qua è tutto Bell'illuminato Allegria Meno male Ok Odio forever Che posso Minchia Magia Ragazzi Ragazzi Ne Che trucco Solo io Posso fare Queste magie Solo io Ragazzi Bell'illuminato Tutte Rockstone La gr Affanculo Non lo voglio Leggere So che un vecchio Uno dice Devi leggere Perché Mi Ti fa Sua L'aventura Ma non lo voglio Impariamo qualcosa Tuttavia Andando avanti Dal gioco No Ok Eccomi Ok Ok ragazzi Ok ragazzi Adesso Ok ragazzi Per oggi è tutto La terza parte Finisce qua Ci vediamo Alla prossima Tata Dei Fucking Game Se il video Vi è piaciuto Mettete mi piace E iscrivetevi al canale Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi E iscrivetevi al canale